iKrisimesi yaziwa njengexesha lokuvula izandla abantu bevuyisana ngezipho noba uAyanda Msweli waKwaZulu-Natal kwaNongoma waziwa kakhulu kumakhasi onxibelelwano njengotata webhakethi ubekutyelelwe eRhawutini ezokunceda usapho oluthile ngezipho zeKrisimesi eSoweto sewangena isixeko nebhakethi ecela amalizo okulungiselela ukunceda usapho lwaseMpuma Koloni eBizana. Uthi injongo eziphambili zokufaka imali kweli phele kukulwa ulwaphulo-mthetho nokubonisa ubuntu khona ukuze kuphuhle intlonipho, uthando noxolo eMzantsi Afrika nakwiAfrika ngobubanzi. Iba yimivuyo apho anyathele khona uBawo Ayanda Msweli, abantu benolangazelelo lokunikela ngeentliziyo ezichwayitileyo. Uthi wachukunyiswa lizinga eliphezulu lodlwengulo, intswela ntlonipho nempatho gadalala engakhethanga sini, akwavuma ukubasonga izandla abukele. Lena ke ibhakethi ivela la siwaNongoma far north kwaZulu-Natal kureshwe umama ona 68 ereshwa umfana ona 28. Masithi siyafika khona sathatha udaba sabeka ku social media zaba khona insizwa onhlanhla mdlule zavela semthambo zathi Msweli le yandlu lena ayikho now 20,000. Umbutho esisa iAyanda Msweli Foundation ifaka isandla kubemibeli ungajonganga bungakanani beminyaka. Kunengane emntuba yenza ilumba phantsi esibhedlela yakhukhuma la yangaka. Sayithengela umbhede, sayithengela ihoist, sayithengela sashinda ama sliding doors ngaleli bhakethi. Hey welokhuza, hawu hey vela welokhuza vela kuyaphoqa. Faka mntanami, woza mntanami. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Imisebenzi yakhe ehle kakhulu nje for the fact ukuthi kunemindeni namhlanje namakhaya enemizi enamakhaya abantu manje banesithunzi emphakathini. Phansi kokhuseleko oluliqilima lwabezoshishino, imali yayiqokelela rhoqo ngosuku ilala ebhankini ngelixa intombi yakhe ibhexesha iimfuno zefoundation. I-admin yonke yenziwa yimi, nayo imali yebhakede ithina ngithi everyday kumele kube khona ukuthi siyayibala bese siyibhale phansi and then sifake kuma-record ukuthi on a daily basis sithole imali ngalolu suku. Faka ukuthi uMsweli la sobheka ukuthi Msweli ugade kanje yonke agade uMsweli lawa. Umnumzana Msweli uthi nangona beyifaka ibhankini imali kodwa kamva bayikhupha bayisebenzise kwiphulo elo bajongene nalo ngelo xesha. Njengangoku ingqokelela abayenze namhlanje bazayisebenzisa ukunceda amawele aseMpuma Koloni azelwe edibene ngezifuba. Kundaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eRhawutini.